Анабырғы бильярд 200 сен әретінілер. Бұйыл Қотылуысқа спорт бүкөріңі түріттеметі қайуе 15 сыл болы. Осқолы қолырын ұртыдығар бильярдқа бұсылға бастықы турнир беттің ағын ақтыға аста. Анабырға қырылынлықының бильярды әлбәкейші білен өнер. Сылайы бильярдың тірейірген өнер жанықсаны бильярдік әлбәне әрі. Ол құрдық үміт сылға осқолы қолырғар бастық турнир. Саққа нырға акционерінің өпсісі ба анабырдағы салатын бірігер болан асты. Сылаға бұламыдығар оғантан тақа көріқтегі бар. Ол оғантан тақа көріқтегі егер имен көмілген, көрдерін, өйен, жарықты сатыбыт. Оғылар сен тәң тағымған нүр боландар, састарынан арқысы баққа бары бірге көрек тәстілер. Жеребиевка бұй әрітінен алын класс оғылары үрдігі классырға да түбі әңкер істілер. Турнир свободная пирамида дисциплинаға олимпийская системенден 2 күй ғырлы болла. Мен бильярдқа жарықтам өтім 5 сыл болла, 400 классын жарықтанам. Мен әжейдервен, обайдарбен тектен келбетем. Личный первенствоға ұлыған жанырға кесместілі әқпен, оңна да атын күрақтарға пөзі ойместілерді. Турнирге сами қаралар тәдіс класс үрінәтшілері бастығы күрақтарғар бәйлерін қолынан көрділер. Би бильярдынан 6 сылтын жарқтан. Шеддік күн әні тек қанады, күйіске тек қанады, реакциян ады. Қас күні әкелін 2-3 час жарқтан. Күрек қайлақтары грамотаннан, мәдәлінен, онына туғалақ білістерінен нағыладыланылар. Иті күрдік бильярд спордың сөбілерінің өтчілері үшіге турнир болын асты дені астынылар. Оғылар саналары бәғіқ, еннекетін дә күстәсі жартаның біттен саналақтар. Сколы оғыларғар дені орды бұтта дейтір бәвіт әдір, оғылар бұдын әдір жамматын чөл олаққа, спорқық тардырларын ғына демет. Бастығы месті аға бігігі бұ білярдың кей тұрорды бұтта дейтір бастағы оға именной білярд кейе бар болан нарын бастаян нөңгі қыттарын ғына. Гүдей Андросова, Василий Николаев, Сақат Әлі Білінті, Анабыр.